sem sagt hókinggeislun er það að svarthol það eina í rauninni sem hafa er sjónbild og það er þetta ímyndaða flatarmál í kringum svartholið þar sem á einum hluta öðrum megin við sjóndeildina þá getur ljós sloppið frá svartholinu en hinum megin getur það ekki sloppið frá svartholinu Schwarzschild radius það er sem sagt þessi radius frá sérgildinu sem radius frá sérgildinu sem ljós getur ekki sloppið síðan höfum við eitthvað sem kallast virtual particles eða sýndareindir og þessar eindir eru alltaf að myndast í tómarúminu og alltaf að hverfa og þetta hefur að gera með einfalda skammtafræði þetta er í rauninni afleiðing af óvissulögmálum það er allt í lagi fyrir sem sagt varðveislulögmál orkunar að mynda eindir úr engu eða bara hverfa strax aftur þannig að hún getur alltaf að fara út í banka og fengið lánafullt af pening og það er allt í lagi svo lengi sem þú skila peningum strax aftur þá ertu ekki að brjóta neitt lögmál okay. Þannig að þessar eindir er alltaf að vera myndast í tómarúminu en stundum þá myndast eindirnar akkurat á sjóndeildinu svartholsins og þegar það gerist að þá saminast þær ekki og hverfa heldur fer eineindin í svartholið og önnureindin sleppur og þetta er í rauninni orkan sem við köllum Hawking-geislun sem og þannig að það kemur orka úr engu og einhver staðar þarf þess að varðveislu lögmál orkunar að koma inn og þar sem orkan tapast er hún tapast af massa svartholsins massi og orka er það sama samkvæmt jöfnunni er jafnt að MC hefur þannig að eina leiðin til þess að þú getur fengið þessa geislun frá sjóndeild svartholsins er að svartholið það minkar og ef þú býðir nógu lengi að þá hverfur